léko ajjopé asin asa lígdung, sémpé bulu area. Hello Mising, appíngém kumpasudung, ngo Debananda Milip Subansiri ko YouTube channel sopé, ngo silo gísadung Gogamukh lottasé, Ruwat dolung émko lottasé. Silo ngo kangkímangai. Édémpé dolung ore je kangkin kébang midom nana. Silo édém ngo ajjoko nolum léngkankolo biyé. Video dé kapí ase ngo Ruwat dolung sé, Ruwat dolung sokké mímbír dung, ajjoko gíla luposupolai, ngo lubi takai nolum kangkin kébang ko sidé idung émnana. Sokké mímbír kédém luposulai ngo gíaibo supak. Mímbír dégé ngom. Mímbír dégé so, nolu sogíng kai. Appíng. Bulum kangkin supopé ngo supak, ajjoko bulu amin kídung tat. Iya, nokké amin okkoné? Nokkéka? Nokkéka? Nokké? Nokké? Iya, bulu kangkin supoto supak buluké. Ekdom okko mébom ngoluké Mising lok mébomsunam apong dé sidé. Boru apong. Sé kato. Tíla tanna dung, ekdom ngo tíli dandu bong. Tíli dandu bong, aro. Odok sin 1 nombor ko duné? Oh, sidé 1 nombor dé. Wow. Sé, gilas ko tíngam nai lang sidé. Tíla dan. Otam bai tu. Bandoni opé dé, oying keldu, ngo prothom pé dekhuai poyé yaktak. Katoka. Sompo oying oki kedung ai. Aipé dopoyé. Darsa bikitoka. Sidé katoka. Kampo nébong ekdom dolangai mai, doyel suyel omdanna 2 piece ko domuloi. Randoni opé kídísé katoka. Dopoyé né, mala mapka mai, Sidé oko oying? Pere doying. Pere doying ai. Sidé kedar oké lagil dum dulu. Ekdom mane sé mane takpe ma, okkai jaboré. Aru mane bohut dhoronor dekko aru. Dekko aru, ei. Eko ekta ngo sé oying ekta ngo jaboré. Mane ngo yummangai bo, sém mane aipé kenam légang. Orokké mane dopo dopo. Supak tu, supak tu oying do kedung ei, doponam dopomanam do no uporot. No uporot, ngom min dukiyen, namut kang aimang émna. Ayo ketoka, ngolu dokal kai. Babai, ako babai, kapé? Si rokom dokka raijé légang na ngolu, gera dumane. Kangkinsunam légang. Appíng ei. Appíng. Appíng hojukla kangkin kébang sém. Ngolu oino oino lokké jihetu gíngadung. Gíngadung. Émpila appíng kangkinsugela, kangkinsunam porbo dok légang si rokom dokka ngolu. Appíng eke opa rolik pelen. Gam mírí je jihetu ngolum, sém ngolum prostab dém bitakai émpila ngolu na arombo dung aru appíng mépodung ngolu, appíng mila priti la age sém gera ngolu, kunggu mépodung. Ajjoko luposupolai. Sir ké amin dém lubisutoka. Oh, ngo aminém Horendra Kumar Doley émdé. Horendra Kumar Doley. Dolu lo Horen émna. Horen émna. Sir, sé noluké jihetu kangkin kébang ei. Sém nolu, ai dolung ko Mising ni? Ngolu Ruwat dolung ase. Ruwat dolung ase. Sém, kapila ajjoko ipanam pikan, nolu ajjoko. Sé ngolu hém pikang. Oinnaino desh bideshor mane tanié gíngkupsukang. Sé ko ine ko kangkin kamsumang. Sé kai ngom nyam dupo ane indung. Ai, ngolu mala konong gíngarung. Kore pela appíng ngo kangkinsupé dolung jati hisapé. Sina turna na légapé. Sé mane porbo sakori okai idakai émna tatpung ngo. Kinnam mote aru, tannam mote. Ngo sakori idungai. Sakori idungai. Arunachal lo. Dei. Ngo Defence Telecommunication Inspector. Inspector. Supak ngo retire dung. February 28 tarik lo. Émpé retire lang kuru supak raijém ngo ho anu gíngalang kula. Okai kangkinsula appíng ai, buari, yimné, mamo, yamang, appíng dung, émpé kai. Mising o ngolu eketal dulai émna. Turna appíng. Appíng mililai. Eke murla dunam dém pélang. Ayana abu, aipé. Ainé agerém gergelam sin, aku supak lékoda sé dolu sém aku ainé agerém, sé dolu ngo sémmang, lukol gímílo sé ngoluké Mising somajok photo ambegé boi. Silo bodo tatkímangai sémpé ngoluké dolu ngo je kangkin kébang patidang émna na. Silo noluk koso ngo first time kabék dung, aipé mépodun na. Sémpé imílo appíng aidak. Sir ké amin dém ajo lubisune? Ngokkom Bogram Doley émda. Bogram Doley. Sir bí sé dolu sokké boko dei? Ngo so boko do nga ngo gíngapone sin aru. Akai dak sé. Ngokko oroniang ajo na. Édém bidang sé dolu sé. Gíngapola sé ngo inse nipak ongai, nipak area ongai. Sé ménpidang gele Mising o ngo among labola. So duboro. আৰু ngok নেতৃত্ব তেনেকৈ আমি চলাই আছো। এই সমাজখনো আহিছে। বা এনেকুৱা আমি কিবা এটা ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে আমি কৰি আছো। উঠি অহা চামবিলাকক ভৱিষ্যত bhobisyote aru ngolukké Sir, aroropé ménggérusunamé karon kapé émyémílo sé appí sém dolung kikin ram kin appí lopé kasi mo sida. Odokké sir bulu aipé ainé agerém gera dubona ngo mélíksudak, odokké sir bulu kolopé ngo Subansiri kobo asiné sé líkdung. Sémpé yampuro épé ngolukké sisané omang kídísém gera dubo. Aidu ei, ményo kang talé so dungkabo. Aila aike silung. Aila aike silung, appí. Silo gam, ngolu dolung so gam ménggésunam aru Atula Míjé netrittot ngolu. Légapé doying ato luyémdak. Sir ké amin dé okkoné? Ngokké Congress sudung sé, okko channel? Subansiri ko. Subansiri ko channel sokki appíng Mising régam ba Bharat Modi sém ba sudung appíng. Sémpé ngolu dung, sém ngolu kangkin dírbé, sidokké lémé so aiban pangné mépola méla, mélen méngan tato bulu, donyi polo gasar podong polo ko komik dan na sidokké, kangkin dírbé sém balen dung, ngoluk sé Gogamukh, Ruar dolung so, sé dírbé sém ngolu méla méngab lamang aru asiné odung, aru aiban né longém na ngoluk appíng régamé. Ire kola, upojar konam. Ngok Agam Kaman. Agam Kaman ni? Sir, sir, nolukké silokké kangkin ké pasal doying ajo lubiyé na? Ngolukké hi Ruar dolung, boserekor ima gol ima ahil émna ngolukké Bohag Bihur upolokke. Ngolu mane silo sém palon na ngolu gutei Ruar dolung raije. Raije na? Kangkin ko. Séko kolokko kapé gíla so gíngal ngolu uko dolung patil duji, édé ngolu kangkin sula, ngolu sil niyom ko, mane kangkin kébang ko patidung. Émna appíng régam lopé, ngolu aru bangké bangké lokké gíné appíng régam lopé. Kai aidu ei. Aidu. Kaiké amin dé okkoné? Ngokké Mohan Pegu. Mohan Pegu. Kapé, nolukké dolu sé? Ngolukké dolu sé, silo kangkin kébang lo, loi mane airu. Mohon nitom, ngolukké sé dolu sokké Ruar dolu sokké mohon nitom iyémdak. Tangkilapé, talé ngoluk bisangel dekhai. Ruar dolu sokké yame ka kangkin supolai, Ruar dolu sokké yame na, dolu. Ajjoko nolum kangkin supo kol jai, Ruar dolu sokké yame. Hello, bro. Hi. Ruar dolu yame ka boi? Aidun. Aidun. Oke, so first kangkin supo pé. Bro, amin okkoné? Ngokké Manoj Kumar Padi dung. Manoj Kumar Padi. Oke, oke. Mitun Taid. Toilo. Tarpor oke, Debo Taid. Debo Taid. Ngokké Bhaskar Jyoti Dole. Bhaskar Jyoti Dole. Kangkin supolai. Hello, buari, Gogamukh buari. Aido. Honman ko ide émna ngolu kumpalíkdung. Sa Horendra Kumar Dole bí. Ngolu photo সম্পাদক dém sin photo ko laté émna lupa. Atula minane, Atula minane sém, ar kokko mímbírdo, boríksulana aibo émna. Kintu supak boríksutoi kokko émna ngolu lupalíkdung. Thank you. Aipé ménggésupanam kona ngolukké kai ako bí manso kangkin ngolukké Okom so légapé ager gera do. Aipé aida kaimé ajjo kangkin supopé. Sidé kaiké amin dé Doctor Madhav Charan Dole. Madhav Charan Dole. Ajjo lédupé ajjo agoro kintu baru. Appíng ayo ménggala porilang, karon ngolu Mising jati sém gutei biswo so ngolu dorbar so gutei ngolu 1 নম্বৰত উঠাব লাগিব। উঠাব লাগিব। অসমৰ এটা জনপ্ৰিয় জনজাতি হিচাপে আগবাঢ়িব লাগিব। Appíng porila gutei শিক্ষা অনুষ্ঠান porinam no, narépasanam no, appíng ayo dulang, sédé ngo lupa dung. Thank you, kai kolopé ngo dhonnobad bidung. Aipé ainé agerém lubidak, odokké sémpé ngolukké Mising tani kírísé narangopé gerpulu pusulai, kangkanopé dup lagidak émna. Ngokom lupal dung na, ngolukké police sir ako dung. Ajjokom lupa supolai. Sidé kato. Assam Police, sir bí okodo gerdakji, sir mé ngo kangkin supopé. Sir bí, sir ké amin dém. Namaskar, ngo amin Bakon Kumbang, Gogamukh Traffic Police. Ansulang kajjoko, sir mé. Aima sir mé duipa Édétu, ané abu dakbom siné ina. Chariali 2 ngolu duty dém palon pé mémílo. Édé, okai dém ngolu pulopé idak, ager dém pulopé idak. Édém sékosin manying kanyi mapé. Nok jugedi supak ngo édém lubidung. Je ané abu dakbom sin so odo jega do, whistle míyé mílo, édém ngo আইনগত ভাৱে ব্যৱস্থা. Sir bím ngo ríksunané homoi ajok pala aipé mépodung, sir aiyé. ধন্যবাদ। Thank you, sir, kolo asina sir ngo. Thank you, double thank you, sir. Ekdom mépodung sir bím sémpé botté tani ké sém ríksuye mílo asina aipé mépodung. Jaiki na jaiki. Paiki na paiki. Hey, hey. Appíng adai kabo. Supak soman ajo ko yem da soman nam kagila pa appíng. Takamé ngo lupa sudubo. Appíngé supak ngolu, appíngé jailigé lapong ko. Hello, appíngé. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Aiyé, odokké sé. Buluk dolu lopé, ngom aipé ngom ayangém bito, bilang ngom. Sé Subansiri kobona buluk olopé, léko ajjopé asina sé líkdung, sémpé buluk area la dudeka bulukké dolu sém kangkanopé. Ei, appíngé, gípo gípo second bani oka. Bye bye. Sé bira sé sokolo bye bye.